Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve etba'ihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım! Bugünki vaazımızda bizler, inşallah, aktual bir problemanı muzakere etecekmiz. Dinimizde yer qazanğan, halqımızıñ içinde de bir mesele teşkil etken, dep aytayıq, yañlış olmaz, bir mevzu aqqında sizlernen bugün paylaşmağa istedim. Bizim qabristanlarımızıñ ne alda, ne vaziyette olğanı aqqında, dinimizge lâyıq olıp-olmaması tarafından, bizim yapqanımız doğrulığı, yañlışlığı tarafından sizlernen bir subetleşmege qarar berdik. Alla Taalâ qabul eylesin. Şimdi insan canlı olğanda, elbette ki, hayatta iken sayğığa ve ürmetke lâyıq olğan bir varlıqtır. İnsan ölgenden soñ, faniy dünyadan baqiy dünyağa avuşqandan soñ da sayğığa ve ürmetke lâyıq olğan bir varlıqtır. İnsan çünki ruh taşıy, ruh. Bizler qabristanlarımızğa bir baqayıq, bir nazar taşlayıq. Evelâ bizim ne yapmaq kerek olğanımıznı men sizlernen paylaşayım. Bizler Peyğamberimizniñ tavsiyesine uyıp, qabristanlarımızğa kelgende, başta bir selâm beremiz. Selâm beremiz. Peyğamberimiz bizge şu şekilde ögretti, Qabristanğa kelgeniñizde, selâm berip kiriñiz. Es-selâmu alâ ehlid-diyâri minel-mu'minîne vel-mu'minin, vel-mu'minîne vel-muslimîn. Ve yerhamullâhu'l-mustaqdimîne minnâ vel-musta'hirîn ve innâ inşâallâhu bikum lâhiqûn. Bizler qabristanğa kirgenimizge, kirgenimizde Peyğamberimiz bizge ögrete, Ey, iman ehli, müminler ve mümineler, yani iman etken erkek ve qadınlar, müminler ehli, diyarı, sizge selâm olsun! Allah'ın selâmı sizge olsun! Dep kirmek kerek qabristanğa. Alla Taalâ siziñ, biz, bizden ögne ketkenlerni ve bizden soñra keleceklerni de bağışlasın, dep dua etip bizler qabristanğa kirmek kerekmiz. Ve inna inşaallahu bikum lâhiqûn, ve elbette ki, bir kün bizler de sizge qoşulacaqmız, dep buyura Peyğamberimiz hadis-i şerifinde. Bu şekilde bu sözlernen bizler qabristanğa kiremiz. Qabristannı, yani mezarlıq, mezarlıq, ziyaret yeri, birinciden. Mezar sözü ziyaret sözünden kelmektedir. O yerlerni ziyaret etmek kerek. Sıq-sıq em de. Çünki Peyğamberimiz buyura, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mezarlıqlarnı, qabirlerni ziyaret etiñiz ki, o sizge ölümni hatırlatır, dey. O yerge barğanımızda bizler ölümni hatırlaymız. İnsan dün bar edi, bugün yoq. Bizni de o bekley ve onıñ içün Peyğamberimiz dey, İnşaallahu bikum lâhiqun. Biz bir kün kelecek, inşallah, sizge qoşulacaqmız. Biz bu duanı yapqanda, biz öz-özümizge de hatırlatamız bunı. Biz bugün varmız, yarın yoqmız. Bizler Şunı qayd etmek isteymiz ki, qabristanda bizim halqımız tarafından, bir çoq musulmanlar tarafından yapılğan yañlışlıqlarğa men diqqatıñızı celp etmek isteyim. Qabristanğa keldik, selâm berdik. Qabristanda neler köremiz bizler? Balaban baştaşlarnı köremiz. Balaban baştaşlarnı köremiz. Başqa ne köremiz? Cansız çiçekler köremizmi? Köremiz. Bular, bular dinimizde, urf-adetlerimizde yer almağan ve olmağan şeylerdir bunlar. Meselâ. Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifinde ne aytıla? Resim çizgen insan, dey, ceennemge kirer, dey Peyğamberimiz. Allah Allah! Resim çizgan, yani şu manada alimler dey ki, can taşığan, ruh taşığan süretlerni çizmek haramdır. Quş, ayvan, insan resimni çizmek yanlıştır, günahtır. Amma, elbette ki, tabiat resimlerini çizmek, onda bir problema yoq. Yani başqa resimler yapmaq, u yerde alimler cevazet, yani ruhset bereler, amma canlı şeylerni çizmek yasaqtır. Bizler qabristanğa keldik, o insan, o yerde yatqan insannıñ boynunda bir süret bar. İnsan dünyada nenen oğraşqan ise, onıñ eline onı tutturalar, o yerde bir resim çizeler. Birisi türküci olsa, ona bir mikrofon tutturıp, boy postunda bütün balaban resim qoyıp, birisiniñ elinde kemane, birisiniñ elinde bilmem bir şey başqa. Yani bu şeylerni bizler mezarlıqlarımızda köremiz. Qıyamet kününde, dey Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, böyle insanlarğa, resim çizgen insanlarğa aytılacaq ki, o çizgen resimge ruh ber, onı canlandır, canlandır baqayım, sen Allahnıñ yaratqan bir varlıqqa sen de bir oña oşağan bir şey yapasıñ. Sen Allahnen bir yarışmı yaptıñ? Yarışmamı yapasıñ Allahnıñ mahlüqlarınen? Yap baqayım, dep, şu manada oña hayat ver, onı canlandır, dep aytılacaqtır. Ve o insan, ve leyse binafih, yani o insan onı yapmaq, yapıp olamaycaq. Ve onıñ içün cehennemge kirgiziñ o insanğı denilecek qıyamet kününde. Yani resim çizmek birinciden günah ve yasaqlanğan, dinimiznen yasaqlanğan, Peyğamber Efendimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem yasaqlağan bir şeydir. Bizler bunı bilipmi yapamız, bilmeyipmi yapamız, mezarlıqlarımızda, bunı diqqatımızı celp etmek içün aytam, Bizim dinimizde yasaqlanğan ve büyük bir günah sayıladır. Bunı etmemek kerekmiz. Buna diqqat etmek kerekmiz. Muhterem musulmanlar, resim olğan yerge melekler yaqlaşmaz. Melekler kelmez. O mezarıñ içinde yatqan insan, şefaat melekleri bar. Mağfiret, Allahtan bağışlav tileyler o insan içün. Melekler kelmezler o yerge. Evde olğan resimler meleklerni quva o evden. Evge kirmey melekler resimlerni körgende. Bunıñ büyük bir ikmetleri bar. Bunı Peyğamber Efendimiz boş-boşuna yasaqlamağandır. Peyğamberimizniñ aytqan sözlerinde, Allahu Taalânıñ qoyğan yasaqlarında ve emirlerinde büyük ikmet vardır. Biz bunı añlamaq içün ğayret eteyik. Bizler çoqusı zaman bunı añlamaymız. Ne olğan? Resim. Bu mezarlıqtan keçken adam qaydan bilecek o Asan oğlu Ali veya Veli? Amma fotografiyasını, resimni körgenden soñ tanıycaq eken, onıñ mezarına barıp, oña bir fatiha oquycaq eken, dep, böyle manaçıqlarnen bizler bunı etmektemiz. Ne yazıq ki. Afsus ki. Elbette ki, elbette ki, o mevtanı, mevtanı duadan mahrum qaldırmaq demektir. Çünki melekler dua etmez, mağfiret etmez ve o insan azapqa nail olur. Ondan soñ qabirlerde, qabirlerde cansız çiçeklerni köremiz. Bizim, kene de aytayım, ne dinimizde, ne adetlerimizde bu şeyler bar, yoqtur. Bizler başqa insanlarnıñ, başqa dinge mensüp olğan insanlarnıñ, ne yazıq ki, dinlerini, urf-adetlerini menimsedik ve onı, oña köre yaşaymız. Musulman qabristanına baramız, yanında hristianlarnıñ qabristanı bar. Biz baqamız ki, artıq bugün bir ferqı qalmadı. Bir ferqı yoq. Cansız çiçekler qoymaq neçün yañlış, neçün doğru degil? Onıñ yerine, onıñ yerine bizler canlı bir şey oturtmaq kerekmiz, saçmaq kerekmiz o mezarğa. Eger yapılacaq olsa, onda ösken otlar, otçıqlar veya saçılğan çiçekler. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Bütün yerniñ ve kökniñ arasındaki olğan bütün mahlüqat Allahnı anar. Allahnı zikir eter, Allahnı tesbih eter, anar. Velâkin lâ tefkahûne tesbihehum dep Allahu Teala buyura, amma siz olarnıñ tesbihlerini, olarnıñ Allahnı añğanlarını sizler añlamazsıñız, bilmezsiñiz. Amma her canlı şey Allahnı añar. Ve o, qabristanda yatqan o mevtağa faydası tiyer. O canlı çiçeklerni, ösken canlı çiçeklerni veya otlarnı. Amma cansız çiçekler qoymaq, başqa kulturanı unasledovat etmek demektir. Başqa medeniyetke tabi olıp ona köre yaşamaq kerek demektir. Bular, bular büyük günahtır. Peyğamberimiz ne dey? Kim bir milletke oşasa, o milletten olur. Olar kibik olur. Peyğamberimiz her zaman, her zaman başqa milletlerge, başqa dinlerge oşamamaq içün farqlı şekilde areket etkendir çoqsu vaqıt. Onıñ içün bizler dinimizniñ bu esaslarını, Peyğamberimizniñ tavsiyelerini bizler birazcıq ögrenmek kerekmiz ve bu hatalarnı, hatalarnı yapmamaq kerek. Bir de yapılğan bu qabir taşları. Daa Ukraina vaqtında men hatırlayım, Türkiyeden mahsus Türkiyeden beyaz mermer, beyaz mramornı ketirtip bu yerge beşmi, on, on biñ dollarğa bir baş taşı yaptırğan insanlarnı bilem. Bular israftır. Bular israf. İnsanıñ adını, familiyasını, doğğan yılını belirle, küçük bir şey, anıt qoy, oña yasaq etken yoq, alimler buña ruhset bereler. Amma qıymeti büyük, masrafı çoq olğan bu şeylerni etmek yasaqtır. Resim qoymaq yasaqtır. Bizler bunı bir anamızğa veya babamızğa bir borcumıznı tölemek kibi köremiz belki de, amma bu yañlıştır. Menim anam veya babam böyle güzel bir baş taşına lâyıq degilim mi, dep tüşünemiz. Menim qomşum öz ana-babasına qoydurdı öyle bir baş taşını. Menim anam-babam oña lâyıq degilmi, men de qoyduracam. Muhterem müslümanlar, bunlar yañlış tüşünceler. O, baş taşına masraf etilgen o büyük paralarnı, o aqçılarnı bizler fuqarege tarqatsaq, Öksüz bir balanıñ yüzüni, betini küldürsek, dağlar qadar sevap alırmız. Amma bizler onı yapmayıp, qabirniñ üstünde balaban taşlar tikip, onıñ üstüne de bir resimler qoyıp, o yaqınımıznı, ana-babalarımıznı, öz yaqınlarımıznı bir de azapqa oğratamız. Ne yapqanlarımıznı bir tüşüneyik, muhterem cemaat. Azçıq bularnı fikir etmek kerek. Bunı yapmamaq içün areket etmek kerek. Bunı er cenazede bizler söyleymiz, añlatamız. Amma ne yazıq ki, insanlar öz bilgeninden qaytmay. Ne içün bu böyle? Bizler, Peyğamber mi ayta, Allah mı ayta, Hiç insanlar omursamay. Omrunda degil. Din bu, bunıñ aqqında ne degen, ne demegen, mülkünmi, yañlışmı? Hiç. Sanki her şey olardan sorulacaq, olar er şeyni bile, eñ doğrusını o insanlar yapa işte. Baqın, Peyğamber Efendimizniñ apayları Ummu Habibe ve Ummu Seleme bir kün. Peyğamber Efendimizge bir şeyni añlatalar, öz hatırasını añlatalar. Habeşistanda, Efiopiyada, Habeşistanda bir kilisege oğrağanlarını ve o yerde nasıl bir resimler körgenini añlatalar Peyğamberimizge. Peyğamberimiz dey ki, Elbette, başqa dinlerge mensüp olğan insanlarda var bu şey. Eger insan bu dünyada salih bir insan olğan olsa, güzel, dindar bir insan, peyğamberlerniñ ve evliyalarıñ qabir üstünde olar mescit, cami yaparlar, dey Peyğamberimiz. Ve o caminiñ içini o resimlernen toldurırlar, dep buyura Peyğamber. Ulâike şirarul halqi indallahi yevmel qıyame. Allah'ın qatında qıyamet künü eñ yaramay insanlar, eñ yaramay mahlüq olaraq çıqarlar Allah'ın ögüne. Qıyamet kününde, dep buyura Peyğamber Efendimiz. O, eki qadınnıñ, o eki apaynıñ añlatqan hatırasına. Olar dey ki, biz kördik, öyle resimler bar edi, kilise, şu-şu resimler kördik, cami yapıldı. Peyğamberimiz de añlata, işte, salih bir insan ölgende, dey, olarda, olar onıñ üstüne bir cami qurarlar, balaban, bir talay masraf yapıp. O mescidin, o caminiñ içini de, Mescit degenim, işte, ibadethane şekline ketirirler olarnı, o qabirlerni. Ve onıñ içini resimlernen toldurırlar, dey Peyğamberimiz. Ve Allah qatında qıyamet künü bular eñ yaramay insanlardır, dep buyura. Onıñ içün, muhterem musulmanlar, bizler ne yapqanımıznı, ne etkenimizni bizler azçıq tüşünip, ona köre areket etsek, Allahnıñ razılığını qazanırmız, sevap qazanırmız. Günah degil de, sevap qazanırmız. Onıñ içün şunı da qayd etmek kerek, qabirniñ başında bazı fikirler bar, bazı fikirler bar, neler yapmaq kerekmiz, bütün umum bir şekilde bizler qabir ziyareti ve qabirniñ, qabristanda yapılğan yañlışlıqlar aqqında söz yürsetemiz bugün. İşte, qabir başında dua oqulmaz, dep Öyle fikirler, öyle bir sözler bar. Peyğamber zamanında, Peyğamberimizniñ çoq hadisleri bar bu mevzunen bağlı. Bizler mevtanı defn etkenimizde, mevta her şeyni işite. Onıñ içün biz mezarlıqqa kirgenimizde birinci selâm veremiz. Kimge beremiz onı? O yerde yatqan insan musulmanlarğa beremiz. Olar çünki eşiteler. Eşitmegen bir kimsege selâm verseñ, o seniñ selâmını alamaz. Biz, onda bir hikmet bar. Bir hikmet bar. Peyğamberimiz dey, selâm verip kiriñiz. İşte, mevta eşitir. Ve Peyğamberimiz dey, olar siziñ ayaqlarıñıznıñ o, ayaqqaplarıñıznıñ sesini eşitirler o mevtalar. Ve birden tarqalmañız, dey Peyğamberimiz, o qabirden, mevtanı defn etkenden soñ. O mevtanıñ, o qabirniñ yanında oturıñız, o musulman qardaşıñız içün mağfirette buluñız. Alla, Allahu Teala onıñ günahlarını bağışlasın, dep dua etiñiz, dep buyura Peyğamberimiz. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz dey, Bir deveni soyıp, Parçalanğana qadar o yerde bulunıñız. Yani mevtanı defn ettiñiz, bir deveni soyıp parçalaycaq qadar vaqıt ne qadar keçecek olsa, o qadar o yerde oturıñız, o yerde bulunıñız. Çünki o insan o yerde sualge çekile. Bilemiz ki, insannı defn ettik, melekler kelir, Münker ve Nekir sualge çekerler insannı. Sen qayerde, Allahıñ nedir? Peyğamberiñ kimdir? Allahıñ kimdir? Peyğamberiñ kimdir? Kitabıñ nedir? Dep sualler sorarlar. O qıyın vaqıtlar, qıyın al o yerde. İnsan bazı vaqıt qıynalır o yerde. E onıñ içün Peyğamberimiz dey, o yer qabriñ yanında oturıñız. Bizim işte Dua, duada ve işte cenazede biz mevtanı defn etkenden soñ oturıp dua oquymız, doğrumı? Bular doğru işte. Bunıñ yeri bar. Dinimizde bunıñ yeri bar. Bizler o musulman qardaşımızğa dua oquymız. Allahım onıñ günahını bağışla, onı mağfiret et, qıyamet kününde onı, onıñ alını, ahvalını yengilleştir, dep dua etemiz. Bu güzel, bunı doğru yapamız. Amma öbür taraftan da bir yıl keçe, bizler epimiz var olğan, var olmağan borcqa kirip, masraflar etip, barıp sımarış etemiz bir talay kerek olmağan baştaşlarnı, pek masraflı, pek paalı baştaşlarnı ve soñ eñ yaqın insanlarımıznı azapqa oğratamız. Bir taraftan yahşı yapamız, bir taraftan da o yapqan yahşılığımıznı da üstüni qapatamız. Azçıq, azçıq bu qıymetlerni, bu esaslarnı biz birazçıq araştırayıq. Bizler azçıq bunı tüşüneyik, inşallah, ve yañlış bir arekette bulunmamağa areket eteyik, inşallah. Bizim halqnıñ başına çoq iş keldi de, ketişti, çoq ses oldı, çoq yerge bardıq. Mına Özbekistanda menim babam öldi. Men o vaqıtte yedi yaşında edim. Alla rahmet eylesin, inşallah. 46 senesi. Ana, biz andan köçtik şeerge, köyge. Bir daa qaytıp, men endi özüme köyümge qaytıp bardım, babamnıñ mezarı yoq. Elbet, añladım. Allah rahmet eylesin. Allahnıñ rahmetinde olsun. Yalnız bizler şu şekilde, o yerde yatqan mevtanıñ üstüne o yerde yatqan adamnıñ adını yazsaq, daa doğru olur. Bütün şekilde bizler, meselâ, dua etkenimizde, zaten er vaqıt bütün musulmanlar içün dua etemiz. Amma o mezar, mezarda yatqan adam baştaşı olsa, tek onıñ baştaşı olsa, daa doğru olur dep tüşünem. Elbette. Ebet. Ezannı diñleyik. Muhterem musulmanlar, bir daqqa vaqtıñıznı alacam, aqıñızı elâl etiñiz. Mevzuma bir noqta qoymağa isteyim, yekünlemege isteyim. Bizim yapqan areketlerimizden, bir de yapqan yañlışlıqlarımızdan qabirlerde, qabir taşınıñ üstünde yazğan ayetler, Qurandan yazğanımız ayetler. Bu pek hoş körülmey. Ne içün? Çünki biz qısqa bir vaqıt içün tüşünemiz, amma biz biraz uzun vaqıt içün tüşünmek kerekmiz. Bugün bizler barmız, o mezarlıqvanı qorçalaymız. Amma yıllar keçe, mezarlıqlar, eski mezarlıqlar dağılıp kite, yoq olıp kite, o ayetler yerde sürüklene ve bizler bilemiz ki, sürgünlik vaqtındaki o mezarlıqlar çoqusı yoq oldı ve o mezar taşlarnıñ, mezar taşlarından ne qadar tualetler ve merdivenler quruldı, onı da bilemiz. Onıñ içün onıñ üstünde yazılğan ayetler pek hoş körülmey. Bunı yapmamağa areket eteyik ve sadeleştirmege tırışayıq. Başqa ceetten de, başqa varlıqlar, başqa ayvanlar olsun, biz olarnı körmeymiz, amma olar barıp o, o yerde öz acetlerini bitireler. Onıñ içün bu da pek hoş körülmegen bir arekettir. Bunı yapmamağa tırışayıq ve öz mezarlıqlarımıznı, mezarlığımıznı barıp yahşı etip temizleyik, çünki Temizlik, dinimizniñ yarısıdır, degen Peyğamberimiz. Vaqıt tapıp, vaqıt yoq, epimiz çapamız, çapqalaymız, epimizniñ yarın baracaq yerimizdir bu aslında, onıñ içün o yerni ter-temiz tutayıq, biz bu mezarlıqnen öz dinimizni de bir şekilde temsil etemiz. Onıñ içün bunı unutmayıq, vaqıt tapıp, mezarlıqlarımızı barıp temizleyik, Temiz, pak tutayıq, u yerde kelgen ve o yerden keçken insanlar, baqın, bunlar, işte, musulmandır, baqın, ne qadar temiz tutalar öz bulunğan yerlerini, dep aytsınlar. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.